Naibagagsapa mga kabombo, iti na ito gundaway, kaya itiwan niya pagsaritaan, na ito na may upan pelang iti strawberry, kagidan pelang iti na ito na manarimaan nga celebration, iti strawberry festival, iti na ito garod latri na benggit. Kasano nga tatiyom nung awagas, nagiti kakailian tayo nga strawberry farmers, tap na ikasagat na samsam iti bunga, iti na ito garod imula da nga strawberry. Kanada nga tayo iti namnama nga manayunan pa ay ti kita dagiti garod varieties dagiti strawberry nga maimulmula iti probinsya ti Benguet, partikular iti La Trinidad. Dahil mga kabombo ti may isa ka dagiti pagsaritaan tayo, iti garod segment iti Good Morning Philippines, iti na agriculture segment. Iti na po na mga kabombo, ket manamnaman nga manayunan pa ay dagiti varieties ti strawberry nga maimulmula iti La Trinidad Benguet. Itiket baban pa lang iti may isang programa iti nasaong nga munisipyo. Gabuta panggabdang nga i-introduce sino iyam amo da iti garod may sapay nga variety ti strawberry nga itiket manipod pagilian nga Japan. Imunan ni kinunan ni La Trinidad Mayor Romeo Salda nga manariman ita ti koordinasyon ken kasama iti panipotong palda iti proseso tapno iti kastaget mayam amo ken maisangpet iti La Trinidad Benguet da iti na barong nga variety ti strawberry. No may kasta di na dinakamat no anya nga kita ti variety tinaso nga strawberry nga manamnama nga daytoy ket mayam ammo iti La Trinidad Benguet iti kabitan nga Palawan. Sigon kinkwana ada dagiti bini wenno dagiti na seedlings nga daytoy ket maipaay kadagiti garod kakailian tayong manalon nga daytoy ket ditoy nga maipadas. No daytoy ket maitutop iti klima iti La Trinidad Benguet. Sigon kini Mayor Salda kasapulan nga manayunan dagiti variety ti strawberry iti La Trinidad Benguet. Agsibot tada dagiti panawen nga agkurang daytoy garod production daytoy na Sweet Charlie daytoy di garod maysa dagiti nalatag nga variety ti strawberry iti La Trinidad Benguet. Sigon kinkwa na kasapulan ti 24 nga tonelada nga diti ti rombeng nga maparnoay wenno mapataod iti tunggal ektarya iti mulang nga strawberry ngem sigon kinkwa na dumanon iti 18 tonelada tunggal ektarya laeng iti mapatpataod manipod pay laeng iti Sweet Charlie nga variety. Kabayatan na may palagip nga timet giant ken missionary strawberry manipod Amerika laeng ti maraaramat para iti strawberry jam, rason niya kasapulan pay nga manayunan, dagiti garod variety daytoy. Manasi ti daytoy, kikirawan pay tinaos opisyal, nga rombeng nga mapaado, dagiti garod mapataod, nga white, winariti ni may mawawagan nga snow white variety ti strawberry, tapno umadado pay laeng, daytoy produksyon da, iti daytoy nga kita iti variety, ken mapasaya ti produksyon iti La Trinidad Benguet. May palagip nga maysa, ti snow white nga variety ti strawberry kadagiti garod may bilbilang nga kasamitan may basar iti ni kaudyan nga kompetisyon nga naipotongpal itay na biit iti La Trinidad Benguet. May palagip nga malaksid iti garod Sweet Charlie nga variety ken kasama ti snow white nga variety ti strawberry kaya tadapay di garod may awagan nga kingberries iti mga kabombo di dyan ay dadakkel nga strawberry nga sanunay nga nasamit daytoy nay bunga daytoy. Sigon mat kadagiti garod manalon iti strawberry may isa kadagiti rason nga mabalindang aramiden tapno may panamnaman nga nasamit daytoy garod bunga iti mula da nga strawberry ket iti umno nga panagsibog. Agsibot sigon kadakwada no nalabas wenno sobra iti maisibsibog kadagiti mula nga strawberry ket natamnay wenno sanunay nga nasamit ti bunga dagitoy. Napaykas sa kinunada nga noom nulaeng ken kontrolado iti danom nga maisibsibog kadagiti strawberry ket mapagtalinaed ti kinasamit dagitoy. Para iti agriculture segment ti Good Morning Philippines ibagami ni Bombo Alfred Pudsok para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo Bombo.